Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic, yie dangc naaic dorngh a'hneiv daaih duqv gorngv deix waac faaux naaiv buangh taux yietc zungv. Ih hnoi daaih gorngv waac se ndau wuov tengx faam luangh dorc luoqc zioux mienh douc deix waac. Ninh gorngv waac daaih bun jienv fangx yie lauh haic aqv, duqv camv hlaax nyieqc aqv. Hnoi jiex hnoi youc ndau wuov mv duqv ziangh hoc tengx ninh gorngv waac. Ih hnoi cingx daaih maaih ziangh hoc fungx ninh nyei fangx tengx ninh douc deix waac faaux naaiv YouTube bun mienh muoz-doic caux jienv muangx oc. Laengz zingh. Faam dorc gorngv mbuox yie, ninh ganh hnamv daaih lauh haic aqv. Hnangv haaix hnamv yaac mv haih benx mv duqv nzung, benx daaih yaac haiz mv tong dapc, nzengc heix gorngv daaih mv maaih yietv mv maaih nyeic ndau wuov. Ninh cingx daaih mbuox yie tengx ninh gorngv deix baeqc waac fungx faaux naaiv bun mienh muoz caux jienv muangx. Yie naaiv mingh muangx deix faam dorc nyei ndau wuov gouv zinh ndaangc ninh yiem ziqc ndaaih biaux taux naaiv Taiv deic-bung mborqv sliemc aengx taux ih zanc oc. Zeux faam luangh zinh ndaangc ninh yiem wuov ngaanc ziqc ndaaih biaux jiex Taiv deic. Biaux jiex Taiv deic se mv weic haaix diuc, weic laaix ninh nyei ong-gux mbuo maaih ninh nyei die nduqc dauh hnangv, mv oix bun ninh nyei die zoux ทหาร, nzengc heix zoux ทหาร gorngv mv maaih maengc yaac haih guangc maengc nyei nor. Liuz ninh nyei maa caux jienv ninh, caux jienv ninh die, 2513 wuov hnyangx ninh mbuo cingx daaih cuotv naaic ziqc ndaaih jiex naaiv Taiv deic-bung, dongh norm ziangh hoc ninh duqv 13 hnyangx hnangv. Yiem ziqc ndaaih jiex taux Mae Janv naaic yietc hnoi hmuangx. Taux naaic Mae Janv bueix muonz, gueic cing mbuo nyei biauv dih ndorm, gueic cing mbuo cingx daaih daav za'eix lorz mienh daaih fungx ninh mbuo mingh, dorh ninh mbuo mingh ndau wuov mungv ngauv. Daaih taux mungv ngauv aengx bueix muonz, cengx jiem mbuo nyei biauv liuz dih ndorm cingx daaih aengx lorz duqv mienh daaih dorh ninh mbuo faaux mborqv sliemc wuov norm laangz. Taiv deic-bung maaih ziex norm mienh laangz, zoux haaix nyungc ninh mbuo lorz jienv ndau wuov mborqv sliemc mingh. Mingh lorz mborqv sliemc norm laangz yiem, se ndau wuov kauv bangc maaih ninh nyei gux nyei loz-ngaih jaa, loz-dangc mienh, ninh nyei gux nyei domh nauz, ninh mbuo cingx daaih lorz jienv ninh domh nauz daaih, cingx daaih daaih taux mborqv sliemc daaih. Mborqv sliemc norm laangz zinh ndaangc daaih taux yiem jienv gemh ndiev gemh maeng, faav faqv douz haaix nyungc mv maaih. Dongh maaih zinh maaih nyaanh wuov deix biauv se daaih weih ndiangx-benv gomv nguaaz. Dongh mv maaih zinh mv maaih nyaanh ga'naanh wuov deix weih daatv gomv nqaan. Ninh mbuo ganh buo hmuangv caux jienv ninh maa ninh die daaih taux mborqv sliemc daaih gomv biauv yiem jienv, yiem yietc hnyangx lengh deix nqa'haav ninh nyei ong-gux mbuo caux jienv ninh nauz mbuo cingx daaih taux, cingx daaih aengx daaih taux caux ninh mbuo yiem naaic mborqv sliemc. Nqa'haav buo biei hnyangx aengx maaih juqv siec buonc mienh aengx faaux daaih caux jienv ninh mbuo yiem. Yiem mborqv sliemc yietc kouv ga'naanh, sou nzaangc yaac mv duqv doqc, ndorm zinh nziouv hmuangx zoux liangx zoux ndeic nyanc hnangv. Zinh nyaanh yietc daaih mv haih lorz. Gorngv haaix zanc mv maaih hmei mv maaih nzauv, oix njiec mungv, lungh ndorm jiez sin nziouv nyei oix zuqc beu jienv hnaangx mingh yietc hnoi hmuangx cingx taux mungv. Maaiz duqv hmei, maaiz duqv nzauv daaih zouv lorz hnaangx nyanc, maaiz duqv youh daaih buov njang. Loz-hnoi yiem mbong zaangc, jauv yaac mv benx, mingh haaix yangh jauv hnangv. Yiem gau taux 2522 wuov hnyangx cingx daaih koi duqv jauv daaih yangh. Koi duqv jauv daaih jauv yaac mv benx. Mv zeiz hnangv ih zanc naaiv gorngv mbuo ceix jauv bun jienv sin maangh lorz haaix kuh mingh mbienc. Yiem mborqv sliemc camv hnyangx nyei liuz, yiem gau dorng jienv jaa, yuqc duqv daaux dauh dorn daaih bun ninh nyei maa zoux ninh maa nyei dorn. Yiem gau aengx biaux njiec mungv faang mingh yiem, yiem njiec mungv faang mingh yungz duqv buo dauh dorn yiem 16 hnyangx naaic mungv faang. Njiec mungv faang mingh zuangx biouv la'haaix maaic se duqv norm baav nyaanh, fu'jueiv se daaih duqv doqc deix sou. Liuz cingx daaih maaiz duqv cie daaih niouv. Yiem 16 hnyangx mungv faang, yiem gau yaac haiz mv haih yiem mv guenx, aengx daaux nqaang biaux faaux mborqv sliemc daaih. Daaux nqaang faaux mborqv sliemc daaih, biei dauh dorn yietc zungv duqv doqc sou, aengx maaih hungh jaa tengx zoux jauv. 2545 wuov hnyangx cingx daaih tengx hungh jaa tov duqv nyaanh daaih zoux jauv yiem mungv ngauv mbiaangx mborqv sliemc daaih mingh haaix faaux faaux njiec njiec cingx daaih mbienc. Yiem mungv faang daaux nqaang faaux naaiv mborqv liemc yiem duqv 20 hnyangx aqv. Biei dauh dorn yaac duqv doqc sou, i dauh faix wuov doqc jopv sou, yaac duqv gong zoux longx, duqv zinh duqv nyaanh daaih, aengx gomv duqv biauv, duqv kuh yiem hnangv zinh ndaangc jomc kouv ga'naanh, biauv yiem nie-mbung weih jienv daav gomv jienv nguaaz. Ih zanc aqv, cie yaac maaih niouv, biauv yaac duqv yiem. Ih zanc aqv, se funx maengc longx haic aqv, cie yaac maaih niouv, biauv yaac duqv yiem longx. Haaix nyungc kuv oix nyanc yaac lorz duqv. Ih zanc maaih biei dauh dorn, buo dauh mbuangz, siec dauh gu'nguaaz-fun. Dorn da'naix wuov dauh dorng ga'jaa duqv janx-nyaam daaih yiem gau, yiem yunh mv zeiz bun nqoi mingh. Ih zanc ninh daaih yiem naaiv mborqv liemc laangz zoux buoz-luangx, ninh ganh gomv biauv daaih ninh ganh yiem. Maaih faix wuov deix yiem wuov ndiev mungv zoux gong. Gu'nguaaz-fun naaiv caux ninh yiem naaiv biauv, mbienc ninh caux jienv ninh maa. Waac dauh se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Ndau wuov faam dorc ninh gorngv duqv camv nyei, mv baac yie hnyouv zoih mv maaih, hnyouv jangx mv henv daaih, jangx mv duqv nzengc, cou loz tengx ninh gorngv deix hnangv. Ndau wuov faam dorc aac, gorngv yie bungx ndortv haaix deix waac, haaix deix gorngv daaih mv zuqc nor, tov meih ndau wuov guangc zuiz bieqc gaax mienh muoz-doic, haaix dauh hiuv duqv yietc nyeic mbuo gorngv daaih mv zeiz nor, tov mbuo ganh tengx tim oc. Laengz zingh camv, lomh nzoih baengh orn nyei. Loz-hnoi fangx aamx daaih mv maaih sic yaac maaih nyei. Ndau wuov yie yiem gorn dongh mv maaih sic wuov mbaih jienv daaih. Mbuo duqv naaiv fangx naaiv mbaih duqv zuqc mv zuqc mv bei, waac mbuo duqv gorngv nzoih mv nzoih mv bei oc. Gorngv mv nzoih nor, tov faam dorc guangc zuiz bun oc. Ndau wuov laengz zingh camv oc, lomh nzoih baengh orn nyei.